Baleganjur dari Desa Sanding yang berjudul Satyaning Bela Bumi. Dikisahkan bumi Sanding dijaga oleh para taruna-taruna tangguh yang dipersiapkan untuk menjaga bumi Sanding, di mana para taruna yang sudah dilatih keprajuritan oleh para tetua yang dahulunya adalah pajak-pajak yang ditaruh oleh Raja Gianyar untuk meredam peperangan yang terjadi. Para taruna inilah setia sampai sekarang mengemban tugas untuk menjaga parahyangan, palemahan, dan pawongan di bumi Sanding, agar terhindar dari serangan dan rongrongan negatif dari pihak-pihak yang tidak bertanggung jawab, serta demi ajegnya seni adat, agama, dan budaya di Desa Sanding. Dari fenomena tersebut terbentuklah sebuah karya seni tabuh Baleganjur yang tidak terlepas dari pakem Baleganjur, menggunakan unsur musikal, melodi, tempo, ritme, dinamika, dan olah vokal dengan interpretasi cahaya, warna, dan kecepatan sebuah bunyi yang dilahirkan dari ensemble barungan Baleganjur sehingga menjadi kesatuan yang utuh dan kompleks. Penanggung jawab perbekal Desa Sanding, konseptor Iputu Dedi Puspantara, penata tabuh Idewa Gede Agung Mahesa Alit Putra, I Gede Purnama Yoga, penata gerak Prayoga Stiono, penyaji Yohana Sapta Buana Santi. Baik hadirin undangan yang kami hormati, para dewan juri yang berbahagia, kita sambut yang meriah peserta Baleganjur Desa Sanding. Selamat menyaksikan.